Dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrcowi darować głowę racz, tchórzowi dać konia chcień, sypnij grosza szczęściarzom i mnie w opiece swej miej. Dopóki ziemia kręci się, o Panie, hamuj gniew. Niech naród Twój się obudzi i władzę przepchnie jak zlew. Pogoni bandę czekistów, co zniewolili Ruś i leninowską trumnę. Wbije ostatni już gwóźdź. Niech we wartowskich otchłaniach mrze oligarchów ród. Po mocerstwowych zaśmaniach zostanie wstyd oraz smród. Ja wiem, że ty możesz odwołać apokalipsy, dźwięk trąb. Zabierz nam duszę Mongoła, zanim pójdziemy pod sąd. Zabierz nam duszę Mongoła, zanim pójdziemy pod sąd. Serdecznie w nietypowej sytuacji, w nietypowej szopce. Robiłem ich wiele, wiele przez całe lata, ale żadna nie powstawała w warunkach wojennych. Stąd ta odmiana. Szopka parawojenna, poświęcona pamięci wielkiego ormiańsko-gruzińskiego poety śpiewającego po rosyjsku Bułata Okudżawy. Po prostu tytuł zawiera wszystko. Co by Okudżawa pisał, gdyby dziś żył? Kiedyś Polak przyznawał, zwłaszcza gdy miał w czubie, reżimu nienawidzę, ale Rosjan lubię. Bo wspólnie zniewoleni czekamy wolności, mamy wspólne tęsknoty i wspólne radości. Oni śledzą z zachwytem przekrój, przyjaciółkę, my zaś Sołżenicyna czytamy na spółkę. Śpiewając Okudżawy pieśni po piwnicach i wierząc w lepszą przyszłość w naszych okolicach. Ale dziś, obserwując Rosję, wciąż nie wierzę, że naród może gorszy być niż jego reżim. Bo chociaż upływają miesiące, tygodnie, popiera interwencje, toleruje zbrodnie. Już nie czytam Puszkina, lecz jestem ciekawy, jakby brzmiały dziś nowe pieśni Okudżawy. Znów tanki, tanki, tanki poszły w ruch i niesie się gąsienic groźny szczęk. Kobiety płaczą, bo codziennie więcej wdów
Ojcowie milczą, bo nie wiedzą, gdzie jest sens. Kobiety płaczą, bo codziennie więcej wdów. Ojcowie milczą, bo nie wiedzą, gdzie jest sens. Co z tego, że z ekranu milion kłamstw, że cały naród dostał rozkaz brawo bić. Odjeżdża oddział, przed nim mgła i mgła, a jutro już niewielu będzie żyć. Odjeżdża oddział, przed nim mgła i mgła, a jutro już niewielu będzie żyć. Kto może, to ucieka, rusza w świat, a kto miał pecha, wpada w wojny wir. Tam, gdzie od kuli brata ginie brat, tak prawa ustanawia ruski mir. Tam, gdzie od kuli brata ginie brat, tak prawa ustanawia ruski mir. Znów trupy, trupy wśród stepowych traw, gdzie psy czekają, stada krugów oraz pleśń. I tylko łupy, łupy można brać, lecz uciec z nimi to już inna pieśń. I tylko łupy, łupy można brać, lecz uciec z nimi to już inna pieśń. Pięćdziesiąt lat temu słuchałem tej piosenki w kabarecie pod Eginą w wykonaniu Mariana Jankajtysa. Wstrząsnęła mną, przejęła, ale wydawało mi się, że jest to piosenka alegoria, która traktuje o sprawach, które nie mogą, nie mają prawa się wydarzyć. Nie mogliśmy sobie wyobrazić, że pewnego dnia takie okoliczności staną się faktem i kolbami nocą do drzwi bratniego narodu załą mocą. Wierzcie despocie, co chce mieć mocarstwo, ten numer trzy Rzym. Nie wierzcie idiocie, gdy właśnie poddaje protekcji się Chin. Jak długo tak można nie widzieć, że władca oprawcy ma styl jak kurczak, co zrożna. Od rana skubany się cieszy na grill. Jak kurczak, co zrożna. Nie wierzcie głupocie, co liczyć kazała na tani Nord Stream i chwytać łakocie tej spory agentów od Bremy po Rzym. Nie wierzcie, nie wierzcie, że w Rosji pokoju chce władza i lud. Wy jeszcze nie wiecie, co ciemność i zimno, i groza, i brud. Wy jeszcze nie wiecie, co ciemność i zimno, i groza, i brud. Kto wierzył w Warszawie, że trzeba się zbroić i szkolić na gwałt, że w przyszłej rozprawie ucierpi i Gruzin, i Rusin, i Bałt, że przemoc nie minie, że wojna światowa jest od nas o włos, że na Ukrainie Berlina z Paryżem rozstrzyga się los, że na Ukrainie Berlina z Paryżem rozstrzyga się los. W latach mojej młodości Okudżawa był bardem kultowym, aczkolwiek słowo kultowe nie było jeszcze znane. Śpiewało się go na prywatkach, słuchało na randkach. Stanowił bowiem wspaniałą ilustrację życia, jego skrót, jego metaforę. Bo cóż może być piękniejszego niż opisanie naszego żywota jako bajecznie kolorowego balonika. Płacze dziewczyna, porzuciła Lwów. Nowa rodzina po
pośród matek wdów. Płacze wyrostek, laptop poszedł w kąt. Nie ma też wrotek, trzeba iść na front. Płacze emeryt, dziadku szkoda łez. Doczekałeś ery, gdy nie woli kres. W dawnych, śmiesznych czasach piosenka o papierowym żołnierzu wydawała się czystą fikcją. Robiliśmy sobie co najwyżej żarty z komunistycznych Chin, które mówiły o Stanach Zjednoczonych jako o papierowym tygrysie. Tymczasem 50 lat później okazało się, że wielka, niezwyciężona armia postsowiecka jest papierowa. Był sobie żołnierz ruski chwat, odważny i gotowy. Bał się żołnierza cały świat, choć był on papierowy. On zmieniał rządy, kiedy chciał, przesuwać mógł granice. Choć istniał i na wojnę chciał, jedynie w statystyce. Realna bywa tylko śmierć i ból, naprawdę boli. Bo nie z papieru worek jest, lecz z nowoczesnej folii. Nie trzeba nikogo przekonywać, że do wojska i wojskowych była to Tokudżawa miał stosunek, delikatnie mówiąc, niechętny. No ale jak miał o tym pisać, a tym bardziej śpiewać? Otóż w tamtych czasach cenzura była jednak dość naiwna i wystarczył tylko odpowiedni tytuł. Piosenka amerykańskiego żołnierza. Zabrali w noc metodą nagłej branki. Pomogła im i pałka, i kajdanki. A teraz bez szkolenia, mówię szczerze, zostałem żołnierzem, żołnierzem. A teraz bez szkolenia, mówię szczerze, zostałem żołnierzem, żołnierzem. Skończyły dawne wszystkie się kłopoty. Muszę gnać na kacu do roboty. Mogę walczyć jak rozkażą z całym światem. Jak pięknie być soldatem, soldatem. Mogę walczyć jak rozkażą z całym światem. Jak pięknie być soldatem, soldatem. Kupiłem maskę, plecak i onucę. Jedzenie przyjdzie zdobyć, jeśli wrócę. Porzucą moje ciało, kiedy zginę. Jak dobrze być z Putinem, z Putinem. Porzucą moje ciało, kiedy zginę. Jak dobrze być z Putinem, z Putinem. A jeśli by niewola mnie dorwała, to zeznam, że ojczyzna mi kazała, by gwałcić, kraść, niszczyć, co popadnie, bo na wojence w Ukrainie ładnie. By gwałcić, kraść, niszczyć, co popadnie, bo na wojence w Ukrainie ładnie. Nie wiem, czy wszyscy słuchacze w Związku Sowieckim zdawali sobie sprawę, kogo dotyczy piosenka Czarny Kot.
W Polsce, tym najweselszym baraku w obozie, nie było wątpliwości, że chodzi o Józefa Wissarionowicza Stalina. Nad czerwonym placem w górze, gdzie nie dotrze żaden gwar, niczym gęsek w polibiurze, rezyduje nowy car. Mówi w prawo, idzie w lewo, jego klocki, jego gra, to do pieści Kabajewą do morderstwa rozkaz da. Zaczął, wysadzając bloki, na Dubrawce puścił gaz. Z niutków Czeczenów 4 roki, w Gruzję walnął też nieraz. Komu się narazi, ginie żurnalista, agent wróg. Nie popuści Ukrainie, bo on władza, bo on Bóg. Jaka go dopadnie kara, kula, stryczek, bomba, nóż, nie wiadomo. Lecz dla cara taki w Rosji los i już. Proszę Państwa, więc bardzo wielkie uczucia zazdrości wywoływało w nas moskiewskie metro, tym bardziej, że w Rosji te metra powstawały w kolejnych miastach, w Kijowie, w Charkowie. No, u nas czekaliśmy, czekaliśmy i czekaliśmy, a przy okazji docierały do nas wiadomości, że te metro mają jeszcze dodatkowy sens, ponieważ na wypadek wojny będą schronem. Wydawało się to całkowicie nierealne, iluzoryczne. Zresztą myśleliśmy wtedy głównie o wojnie wschodu z zachodem, a wojnie atomowej to raczej żaden schron by nie pomógł. I jednak, kiedy dzisiaj popatrzymy na charkowskie metro, bardzo się przydaje. W moim metrze bomb naród się nie lęka. Mimo mroku wciąż dźwięczy piosenka. Po charkowskich schodach dla przyszłych pokoleń zginiemy na górze, przetrwamy na dole. Po charkowskich schodach dla przyszłych pokoleń zginiemy na górze, przetrwamy na dole. W moim metrze dziś światło się nie świeci, lecz są operacje i rodzą się dzieci. I jakaś dziewczynka śpiewa w widzu w kole. Zginiemy na górze, przetrwamy na dole. I jakaś dziewczynka śpiewa w widzu w kole. Zginiemy na górze, przetrwamy na dole. Podobno w Związku Sowieckim, a potem w Rosji miała być najlepsza na świecie propaganda. Tymczasem okazało się, że to dawno i nieprawda. Już nie ma tamtych gazet, czarnowomowy zgasł. Niczego nie przekażę na świat, agencja TASS. Rozpadła się pastryga i puścił stary klej. Lecz kwitnie kłamstwo gigant, co dnia Russia Today. Ciemnota jest ciemnotą, z nią razem ja i ty. Karmieni wciąż kłopotą, śmiejemy się przez łzy. Za kilka wersów prawdy, za jeden głupi żart, czekają mamry łagry i wyrok 10 lat.
więc na użytek pieśni wspomnijmy stary żart, że wprawdzie niet i zwiesti, w istwiestiach prawdy brak. Więc na użytek pieśni wspomnijmy stary żart, że wprawdzie niet i zwiesti, w izwiestiach prawdy brak. W powszechnej opinii ekspertów wojna na Ukrainie miała trwać 48 godzin, góra 72. Wszystko było przygotowane do Parady Zwycięstwa na Kreszczatiku, były też przywiezione paradne mundury. Akurat paradne mundury przydały się do bardziej zasłużonych pochówków. A kiedy na państwo ościenne uderzał nasz car, paradne mundury już były uszyte, gotowe i władze jechały, co miały zarządzać Kijowa. I naród im klaskał i na głos wesoło się darł. A kiedy kolumny stanęły już prawie w Kijowie u wrót, przeciwnik bezprawnie się zerwał ochoczo do boju. Nam brakło benzyny, jedzenia, a nawet napojów. I każdy do czołgów, gdy pragnął, postrzelać już mógł. Planowe odwroty, ten sposób taktyki od wieków zna świat. Rosyjski mechanizm wojenny się łatwo nie zatnie. Jest pobór rekruta i nowe wciąż mięso armatnie. A ludzkość wiadomo, atomu się boi od lat. A kiedy stracimy i Donieck, i Ługańsk, i Krym, i przyjdzie zapłacić za krzywdy i zbrodnie, car zniknie z ekranu na 4, powiedzmy, tygodnie, a media moskiewskie spokojnie nie zajmą się tym. Ciężka sprawa. Jak możemy się dziś jeszcze zachwycać rosyjską kulturą, mając w pamięci rzeczy, których dokonują przedstawiciele tego narodu w Buczy, Irpieniu i w tysiącu innych podobnych miejsc. No można się co najwyżej pocieszać, że Dostojewski był Polakiem, Buchakow Ukraińcem, Babel Żydem, a Puszkin Murzynem. Ale i tak bez popitki ani róż. Co było, nie wróci i szaty rozdzierać by próżno. Cóż, każda epoka ma własny porządek i ład. A jednak mi żal, że do śmieci Szołochow i Puszkin, a z nimi na stos mocarstwowy ma pójść wredny czad. A jednak mi żal, że do śmieci Szołochow i Puszkin, a z nimi na stos mocarstwowy ma pójść wredny czad. Praszczaj, Dostojewski, nie możesz poruszyć mnie niczym. Choć tyle jest słów w waszych bukwach, pogarda i mord. Jednak mi żal,
że tak skiepsił się pan Sążenicyn. I łapie mnie śmiech, kiedy słyszę kulturny naród. A jednak mi żal, że tak skiepsił się pan Sążenicyn. I łapie mnie śmiech, kiedy słyszę kulturny naród. Bardzo wiele wyobrażeń rozwiała ta wojna. Wyobrażenie o niezwyciężonej armii rosyjskiej, o przemądrym, chytrym, cwanym dowództwie, no, dowództwie naczelnym, ale najbardziej jednak, najgłębszym rozczarowaniem jest to, co zademonstrował naród rosyjski. Bo przecież poparcie dla tej wojny jest porównywalne chyba tylko z poparciem narodu niemieckiego dla Adolfa Hitlera w roku 1939. I czemu chcecie winić Wanie? Wszak słucha, co mu każe rząd. Nie pyta nikt o jego zdanie, a mówić niepytanym błąd. Obsioczy trochę w supersamie, na zachód pryśnie jak się da i za granicą chętnie skłamie, że działał w opozycji od wsiegra. Posiedzi chwilę jak ta mysza, lecz instynkt nie pozwoli spać. Do GRU raporty będzie pisać i w pokojowych marszach udział brać. Bo taka już natura Wani, co nie ma żadnych innych wad, że się myślenie nie chce plamić. Za niego inni myślą wszak od lat. Następny utwór chciałbym zadedykować użytecznym idiotom, że posłużę się definicją Lenina. Przy czym nie chcę rozstrzygać, czy ich postępowanie wynika z wewnętrznego przekonania, czy też są za nie sowicie opłaceni. Mądrali na świecie, wiadomo, jest moc, ich siostrą przyrodnią obłuda jest Macron, Ursula von Leyen i Scholz, głupcy Zeleński i Duda. Ci mądrzy nie wiedzą, co zachwyt, to złość, ich los obcych państw nie uwiera, bo Rosja potęga, a Putin to gość, za Kijów nie warto umierać. Im gaz ten rosyjski nie pali się źle, gdy czują ciepełko w grzejniku, więc pieszczą zbrodniarza i tańczą jak chce, by zbudzić się z ręką w nocniku. Przykładów historia zbyt wiele ma, by mogły to zmilczeć kroniki. Po mędrkach zostaje sromota i wstyd, po głupcach zwycięskie pomniki. Kolejnej pieśni Bułata Okudżawy nie znałem. Trafiłem na nią niedawno. I muszę powiedzieć, że ona dowodzi, że wielcy twórcy mają talenty profetyczne.
Bułat mógł napisać o obojętnej drodze w Rosji. Mnogo ich. A z jakiegoś sobie wiadomego powodu wybrał drogę na Smoleńsk. Wzdłuż tej drogi na Smoleńsk wciąż mrok i mrok i mrok. Kłamstwa stoją jak drzewa, co krok, co krok, co krok. Nad tą drogą na Smoleńsk wciąż mróz i mróz i mróz. Nie zezwala otworzyć strach ust nam, ust nam, ust. Nad tą drogą na Smoleńsk wciąż mróz i mróz i mróz. Nie zezwala otworzyć strach ust nam, ust nam, ust. Przy tej drodze na Smoleńsk tkwi wrak od lat, od lat. Tyle dusz się domaga, aby znał świat prawdziwy ich los. Lecz na razie im śpiewa tylko wiatr i wiatr i wiatr. Lecz na razie dookoła trwa noc i noc i noc. Lecz na razie im śpiewa tylko wiatr i wiatr. Dokoła trwa noc i noc i noc. Odleciały dziś muzy i pękła ikona. Klio martwa, brak talii, erato zgwałcona. Nie potrafię cerkiewnym zachwycać się śpiewem, sparszywiał mi Czajkowski razem z Prokofiewem. Lata całe pragnąłem widzieć w Rusie brata, a dziś każda twarz zdaje się obliczem kata. Gdzie byłbyś dziś, Bułacie, i twoja gitara? Chwaliłbyś samodzieżce, czy trwał przy ofiarach? Walczyłbyś z dyktaturą, melodią i słowem, czy służył mu jak inni razem z Kadyrowem? To też wyznam, że cieszyłbym się tak jak dziecko, pijąc za Ukrainę z tobą, Josiecko. Polacy, Ukraińcy, los wspólny nam się splata. Wschód ciągle niebezpieczny, a zachód wstrętny tchórz. Gdy alarm nad Kijowem i krwawy chłon poświata, zostaje trwać pospołu wśród historycznych burz. Gdy alarm nad Kijowem i krwawy chłon poświata, zostaje trwać pospołu wśród historycznych burz. Niemało było bólu, niemało było swarów, zwycięstwa zapomniane i pod pakochem rzeź. Lecz z Litwą i koroną żył przecież trzeci naród, co pragnął do wspólnoty wartości swoje wnieść. Lecz z Litwą i koroną żył przecież trzeci naród, co pragnął do wspólnoty wartości swoje wnieść. Dymowski, zahajdacznych, rodziły dzikie stepy. Gdy przyszło Tatarzyna, czy też Moskala bić? Dziś może z martwych wstawać, przedwieczny sen ma zepy. Chłopcy od Petlury znów górę
dziś może z martwych wstawać. Przedwieczny sen ma zęby, a chłopcy od petlury znów ku rubieżą iść. Nadejdzie czas zabawy, jej termin całkiem blisko. Mieszkamy znowu razem, czy miasto to czy wieś. Skrzetuski wraz z Heleną wnet zrobi weselisko, a pokój między morza chorągwie będzie nieść. Skrzetuski wraz z Heleną wnet zrobi weselisko, a pokój między morza chorągwie będzie nieść. Tak, proszę Państwa, dobiegła końca nasza szopka wojenna, para szopka, do której pożyczyliśmy sobie melodii Bułata Okudżawy. Występowali Dorota Sadzewicz, Miłka Małecka, Dominika Świątek, Paweł Piekarczyk, Leszek Szajkowski, Stanisław Klawer. Całością zawiadował nasz szef muzyczny Artur Grudziński, a całość przygotował i tym razem nie mową wiązaną przedstawiał Marcin Wolski. Do zobaczenia po wojnie.